Lehkhabu Mithienghlim ngaithla ei tih. Sam number 51-na chang 12-a. I sandamna hlimna chu sukthar nawk la, i tikthlaina thlarauin mi chel zing rawh. Krista tikthlaina, Pathien tikthlaina changtu phai ei ni hi ei vangnei em em a nih. Lalpan a thu ei tiem lang mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai Irene Edenthar ning a ta. Chu zo chun ṭawngṭai ruolna um a ta, sharing kha vawizan ei nei naw ding a nih a, a nawka hai chu nei thei ding a hang ngai inla, vawizan thu chu a tawi hriltu ding Pu Lalhmunropui a nih. Chun insung tieng khan iemani hril ding ei nei a ni chun chu hun ei hang inpek ding ni sien la ṭhang a ti e. Pathien malsawmna chawia hun hlu dingin nunghak Irene la hung fiel ei tih. Thuvarhai bung 14 chang 30-na. Lungril hrisel chu taksa hringna a na, ikthipna ruok chu ruohai ta dingin hmunna a nih. Mi pasie nêksawrna chu ama siemtu a hmusit a nih. Ama chawimawitu ruok chu tlaksamhai chunga chun zangaina a nei. Mi suol chu a thilthaw ṭha lova chun hnawt suokin a um a, amiruokchu mi fel chu a thina chun hlimna a nei hlak. Ei Pathien thu thienghlim tiem chu ei renga chun Lalpan mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien hma tuhin lo ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, mi hmangaitu Lalpa, vawizan hun ṭha chun hai Lalpa nangman KTP inkanna hai Lalpa nangman a hun le a hmun hai Lalpa nangman dam le hrisel takin nangman mi ṭhuoi a. Lalpa, vawizana hung inkhawm khawm hai khawm ni sien la. Lalpa, a nawk hai Thlarau Thienghlima ṭhuoi a. A nawk hun hai Lalpa nangman hung ṭhuoi ding chen kan hung che a. Vawizan kan hung hun hi a pui nangman an hung saina khel ding Lalpa nangman mal hung sawm la. Nangman hung ngirpui ding chen chung hai po po chu Lalpa Isu Krista hmingin nawk hun kan hung che. Amen. Ṭhang takin ei Lalpan ropuina chang sien la. Amen. Vawizan hin laia ngir tlak khawm ka ni ding ka inti a. Pathien thucha hril ding lem chun ṭawngbau khawm ka thiem naw a. Amiruokchu ei ṭhuoituhai ditsakna le Pathien ditsakna ka chang a. Laia ngir thei dinga Pathienin hriselna ṭha mi pek leiin Lalpa ropuina chang thar sien la. Pathien thu ti suklang nghal ei tih. Sam 73, chang 28-na kha suklang ei tih. Keia ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih, a mi ti pek a, ka tiem vawng naw ding a nih aw. Hebrai bung 10, chang 22 suklang nawk ei tih. Ei lungril a sie le ṭha hrietna ṭha naw chu thefai peka um a, ei taksa khawm tui thienghlima sawpa umin, ringna famkim neia lungril indik putin hnai ei tiu. Lalpan a thu ei chan seng mal mi sawm pek raw se. Vawizan ka ditna lai tak chu keia ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih, tia a mi ti pek a Sam ziektu chun. Abraham in Pathien le an inbiekna khan, Pathienin i naupa neisun i mi hlan ding a nih a ti pek khan, khang lai khan Abraham lungril kha ka ngaituo a, ei ni a, keia ka hei inchan a. Ka naupa kha Pathienin mi hlan rawh ti sien la, ka lungril chu iengtin am aw a um ding. Khang lai khan mihriem nal taka chun entirnan, ei nauhai khawm lo accident thil khawm lo tuok thei an na. Kha accident thil kha lo tuok sien la, mihriem nal taka chun an naw tieng panga ei lungril kha a fe thei a nih. Chu ang ni loa Abraham khawm a naupa Isak inhlan dinga a fe khan ringnain a fe a. Ringnain Pathien a hnai a nih Abraham kha. Khang lai khan a naupa Isak kha a hei inhlan dinga, a hei that dinga chemte an lang lai tak khan maw, hi va a ran inhlan ding kha a hung hriettir a Pathien khan. Khang deu khan eini khawm Krista ei, Pathien ei hnai dan hi iengtin takin am aw ei hnai ding ti hi ka lungrila a hung inlang a. Hi lai Hebrai zieka khan a hril ang el khan, ei lungril a sie le ṭha hrietna ṭha naw chu thefai peka um a, ei taksa khawm tui thienghlima sawpa umin, ringna famkim neia lungril indik putin hnai ei tiu ti pek a. Lungril, ei lungril ngaituona tulai khawvel ei en chun mihriem lungril hi a sie ta bek bek el a, hmangaina khawm a dei zo ta hin an lang hin ei hriet a. Pathien hi, Pathienin mi hung hnai rawh khawm a ti chuong naw a. Chuong deu chun Pathien hi force-in ka kuom tieng hung rawh a ti ta naw ding. Nangma a i umna khan, nangma, iengtin am ei ti ding. Pathien ei hnai nuomna lungril chite ei nia um kha, i zuk suk hring nawk zuol ei inla. Chuong lai taka kei dit nawk pakhat chu Pathien hi a ṭha em em a, a ṭha em em ei ti ruol hin, iengtik am ei nia hin a ṭhat nawna hun hi a la hung tlung ding a nih. Pathien hi maw, ei thilthaw ang peiin lawmman pekin ei um ding a ni lei khan. Chuong lei chun nitin ei umna hmun seng a, khawlai hmun am ei um, bikin ei va fena hmun am, ei sinthawna hmun am, Pathien kha khawlai hmuna kilkhar a khawm, kilkar a khawm Pathien kha um a. Chuleiin chun nitin ei sinthawna kawng tinrenga, ruol le pai lai khawm, ei rawngbawlna khawm, ei van hnamhnawih thei naw khawm, ei van rawl thei naw khawm a, hi taka ram rikna khawm khan Pathien kha ei hnai thei a nih ti hi vawizan hin ei hriet char inla ka nuom bek bek el a. Sam ziektu chun a lo hmu chieng khawp el a. Kei ka ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih a ti ta el a. Pathien hi hnai naw inla lem chu, eini lem chu ei suol awm deu ka ta. Hienga ka hnai, ka hnai ei ti hmana ei suol a. Mi hin ei ṭhatna hrim hrim an hmu le. Zan khata ka hril ang deu khan, Isu Kristan a rawngbawl laia ui thi a hmu khawma, a ha van laia a hmu ang el khan. Ṭha, ṭha. Eini lem chu mi'n ei ṭhatna hi an hmu naw, an hmu ta naw am a ni aw ti dingin um a. Ei sietna lai hin inchan char char chuong deu chun Pathien hi ei hnai zuol theina dingin ieng am ei hmabak ei ti chun, ei lungril put hmanghai, ei silfen, ei taksa silfenhai khawm sawp fai ta Pathien hi ei hnai tum inla, Kristien ṭhalaihai, kei nuom bek bek el a, vawizan hin. Kei hi lai hi ka hril thiem naw thei ta lo, Pathien thu khawm hi. Ei lungrila inbuotsaina ang khawma hril tawk thei lo. Chang hin chu kei le kei khawm ei hrietna tlawm lei hin. Ieng po khawm ni sien la, ei hei hril pei ding ni sien la. Hebrai ziekin ei lungril a sie le ṭha hrietna ṭha naw chu thefai peka um a, ei taksa khawm tui thienghlima sawpa umin, ringna famkim neia lungril indik putin hnai ei tiu a mi ti pek a. Lungril indik a ti hin ka lungril a tawk bek bek a, hi laia mihriem lungril hi a sie, a sie em em a ei ti ta kha. A sie bek bek lo ho wi ka sin lai, ieng ti ta, iengtin am a hmu dawk a ti kha ei sui nghal char char ding. Va lawmpui nek. Lungril indik tak ei put a Pathien ei hnai chu. Pathien hin hi laia dai kilkhara mi hriet phak lo khawm ni inla, a mi nghatsan naw ding. Ka nau, i lungril po po i pe rawh titu Pathien khan mi nghatsan naw nih. Tulaia Facebook-a ka thil hriet pakhat chu, Setan hmangruo ropui tak chu zinga ti hi nih. Pathien chun, ka nau, i lungril mi pe rawh, tu hi, tu hin, tu hin, tu hi, maw, a mi ti si a. Zinga a mi ti pek thak nawh. Vawizan dar 9 chen i hringna kha Pathienin lo inkhat ta sien la, mi lo sie pek ta sien la, kha hnung tieng kha ti mei chang ding. Zing hun hi a mi nghak nawh. Setanin a hmangruo dit bek bek chu zinga tina. Nitin hin ei hun dan, ei hun hmang dan hai Pathien kuoma inhlan ei ta. Pathienin a mi nghatsan mani, a mi hriet puk ta naw mani ti lai zing khawmin, eini a hin Pathien dawrna lungril hi put tum inla, Pathien hnaina lungril hi put tum inla. Khawlai hmuna khawm ei fak zawngna hmuna khawm ni sien la, indik tak le fel tak a put Ei kuthai khawm sawp fai a, tulai lam chu ei hril ta pei ti. Mi'n contract dam an thaw a, iengzam ka fak ding tina lungril vawng an put ta. Christian ṭhalai pawl hi zat hi ei Saiphai siem ṭha ding chun ei hun tawk taluo. Maw, lungril ṭha put ei tiu a. Khang khan eini tieng ei lo hlawk naw khawma iengkim ei thawna ei ṭhen le ruolhai bek hlawk bawhai chu. Maw, eini a, eini kha ei lo hausa thur thur naw khawmin ei sinthawna kawnga khawm ni sien la. Khang lungril kha put inla Saiphai tin hawi hleng a tih. I hriemna taka khawmin. Hi zat hin chuong lungril ei put thei chun ei Saiphai khu chu bawng ne ne le tui lungna ram ang deu kan ni. Chuleiin chun nitin ei nun hmang dana Pathien ei hnai a, Pathien dit dan anga hringnun ei hmang theina dingin Lalpan a thu ei thiem lo taka ei zuk suk lek chu ei chan sung senga mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭai ka tih. Kan Lalpa le kan Pathien vana mi, vawizan hun ṭha hun lawmum i mi pek a, ka ṭhalai chanpuihai laia Lalpa i thu tlawmte ka hei suk ri a, a ṭhatna lai um chun i ropuina ding chun mal mi sawm pek la. Lalpa, thiem lo takin ka hril a, a hriltu khawma ka hriet thiem naw, chuong ngei chun a ngaituhai khawma an hriet thiem naw ding a. Iengkim thaw theitu Pathien ka nei lei chen Lalpa, vawizan hin a ngaituhai lungril le hriltu lungrila hriet thiemnain mi hril hriet lem pek ding kan ngen che. Kan hril suolna um chun phal takin mi ngaidam la, Lalpa, chuong ngei chun kan hunhai khawm kan hmang zo, ka hmang zo thei a ka lawm a. Ropuina ding chau ni sien la, kan hun la hmang ding pei khawm i kuta kan hlan, Isu hmingin che.